Dainang buhay kang madukayan ang lalaking ini. Sa parking area kang Our Lady of the Gate Parish Church sa Barangay San Roque, Daraga Albay, alas 8 kasubong aga. Sa impormasyon gikan Daraga PNP, asin sa payag kang nakahiling, antes ang pangyayari. Enot na ining nahiling na naglalakaw sa bisinidad kang simbahan, pasiring sa gamit ng motorsiklo. Alagad bigla na sanang natumba. Nakahagad pa man subot ako ang nakahiling sa pinagsasabing sarong opisyal sa nasabing barangay, asin para tinda sa luwas kang simbahan sa opisina kang MDRRMO. Alagad dai na uminabot pang buhay sa Bicol Regional Hospital Medical Center or BRHMC ang lalaki. Sa inisyal na impormasyon, posibleng atake sa puso ang ikinagadang kang lalaki. Dai maning nahiling ang PNP na sinyalis ng foul play, asin ang lugad sa pandok ang lalaki, ang posibleng epekto kang pagkakatumba ka ini. Sulamenteng ang official receipt kang motorsiklo na nakangaran sa sarong Rosalie Siso, kang Zone 1 Ponglon, San Jose, Camarines Sur, ang nakuha sa motorsiklong subot gamit kang lalaki. Sa siisay man ang makakabisto sa bangkay, pwedeng mag-contact sa hotline number kang Daraga PNP o kaya magpadara ng mensahe sa saindang Facebook account. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal